Хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2022 ҫулта Шупашкарта 17 лаптӑка ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫе еплерех пурнӑҫланине обществӑлла комисси асӑрхасах тӑрать. Хальхинче вӗсем тӗрӗслевпе виҫӗ ҫӗрте пулса курчӗҫ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больници ҫывӑхӗнчи ҫула ҫӗнетессине водительсем те, ҫуран ҫӳрекенсем те тахҫанах кӗтнӗ. Кунта малтан асфальт шӑтӑк-путӑклӑ пулнӑ. Ҫавна май палӑртнӑ ҫӗре вӑхӑтлӑ ҫитес пирки калаҫу та пулман. Тротуарсем те ыйтнине тивӗҫтермен. Пӗлтӗр коронавирус чирӗпе питӗ нумай кунта скорый машинсем, ҫынсен машинисем ҫӳремелле пулнӑ. Нумай шалусем пулса пирӗн ҫак ҫула тӳрлетме. Вара эпир кӑҫал ку ҫула юсаса ҫӗнетме йышӑнтӑмӑр. Халӗ куратӑр ӗнтӗ, путӑк-шӑтӑксем ҫук, яка тӳп-тӳрӗ ҫул, тротуара ҫӗнетрӗмӗр, ҫынсене питӗ кӑмӑллӑ утса ҫӳреме. Бордюрсене улӑштартӑмӑр. Картлашка, ҫӗнӗ картлашка турӑмӑр. Халӗ инвалидсене те, ахаль ҫынсене те кунта утма, больницӑна ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак лаптӑка кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнетме пуҫланӑ. Ӗҫе Дорекс компани пурнӑҫлать. Халӗ объект хатӗрпе пӗрех. Ҫитес вӑхӑтра картлашкасене туса пӗтермелле. Улшӑнусене водительсем туйса илнӗ те ӗнтӗ. Ҫулӗ, конечно, малтан начартарахчӗ. Путлӑхсем пурччӗ пӑртак. Ну, халь яка питӗ кӑмӑллӑ ҫӳреме. Хӑвӑрт кайма, конечно, лайӑх, но мӗншӗн васканӑ вӑхӑтра путлӑхсем питӗ начар машина силет. Ну, мӗнле калас, халь ҫул яка та питӗ лайӑх хӑвӑрт кӗме пулать. Дорекс пӗрлешӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулара пӗтӗмпе ултӑ адреспа ҫул юсать. Вӗсенчен ҫуррине ҫӗнетнӗ тата виҫҫӗшне ҫитес вӑхӑтра туса пӗтермелле. Ӗҫӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 94 миллион тенкӗ. Авторемонт тӑкӑрлӑкне Дорис компани юсать. Пӗрлешӳ пуҫлӑхӗн сӑмахӗпе строительсем ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑтран маларах вӗҫленӗ. Ҫак лаптӑк ҫинче асфальт сарнӑ, тротуарсене ҫӗнетнӗ, ҫул хӗррипе бордюрсем тунӑ. Машинсен куҫӑмне чарас мар тесе хӑш-пӗр ӗҫсене каҫсерен ирттернӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2022 ҫулта тӗп хулара 17 ҫул лаптӑкне ҫӗнетеҫҫӗ. 15 ҫул ремонт, икӗ ҫулӗ капитальный ремонт, пӗр ҫул реконструкци гражданский и ҫичӗ проект разрабатывать тума планланӑ. Паян пурӗ кӑҫал уйрӑлнӑ миллиард та 170 миллион укҫа. Наци проекчӗ еплерех пурнӑҫланнине тӗрӗслекен обществӑлла комисси ҫӗнетнӗ ҫулсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Апла пулин те ҫитменлӗхсем те тупрӗҫ. Вӗсене ҫул-йӗр тӑвакан компанисем ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.